Ke, zingkal pha, mun tuam ngam tuama u le nau, a zahtak huai nu le pa a kuamah ciat tungah hong nohset nuam masa ing. Tuni in ah, hih Covid natna i tuak tak ciangin ah huhna zong i piak dan, i piak siam ding, a zawng meigong tagahte kiang a tun ding tua mahmah thupi sa ing. Nambat khat ah tulaitak ICU tawh kisai in ah buai mahmah le kisam mahmah khat hi mah na ven. Ahi hangin ah hih ICU tawh kisai in ah, kumpi lam ahih manin ah siavuanpa tawh ka kihona tungtawn le, tuni in ah U Pau Lun, Huanzi U Pau Lun mahmah tawh zong na kiho thei ing in ah, zani a Pu Huanzi Pu Mang Hen Dal ngenna hi ta leh, tuni a Pu Pau Lun i ngenna tungtawn in ah tawmkhat hong hawmsawn nuam ung. Tuni in ah a kisam in ah hih ICU tawh kisai ahih leh pen kumpi lam i sai ahih mah bangin ah, amau kumpi i huanzite tungtawn in ah kalsuan toto leng a koici zaw kei tam cih khat, ngaihsutna hong pia nuam ing. Nihna ah, Kawlpi ah Zomite i muan i belh ZYA tungtawn in ah ZCRC cih na kiphuan in ah, tua a kiphuat tak ciangin ah, tua phuaisi pen tangzai zaw ding hi cih lunggulhna le Zangkong ah zong, Zangkong Donghu Innkuan cih bangin ah, Sia En Note khawng mah zong makai in ah kiphuan in ah, tua tungtawn in ah ken zong, hih ka antang neihsate Zangkong ah pawlkhat amau kiang mah na ap in ah, Kawlpi ah zong antang neih lai ip 500 kim hi kha in cin, tuate zong kei le kei in pia leng, mi khempeuh tung zo lo ding cih lunggulhna tawh hih kipawlna pen, ZYA nuai a ZCRC kipawlna ahih mah bangin ah kei i kupai a ka piak sangin ah tangzai zaw ding hi cih, lunggulhna tawh, zani in ah amau kiang lian ah ka ngen lian lo a, zani ah, Suantawng siamnu talk, debate panin ah, ZYA mah khut sungah ap kul ding hi, ka ap ding hi ci-in ah na ap ing. Tua mah bangin ah, Sia Pau Khai zong hong kihel thei in ah, Sia Pau Khai tungah zong mailam hun ah Sia Pau Khai aw, dotna zong tampi om hi. In ah ken bang ci kei hiam cih leh, tutan in ah Zangkong a piak kumpite kiang piak ding pen hoih mah hi. Ahi hangin ah kumpite kiang hi leh i mipih gilkialte kiang hong tung pak lo kha mai thei ding ahih manin ah, tuni in ah ei le ei, ei i kumpi tung pia lo a, hih ZYA nuai, ZCRC te i khut tung pia leng i mipite tung manlang tak tung zaw ding cih lunggulhna tawh an ap hi zaw hi. Tua hi in ah, zanin zong Sia Pau Khai kiang na ngen ning in ah, hih Covid hangin ah Zomite Pasian in ah itna kilahna, meigong tagahte, gilkial dangtakte pen hih Covid hangin ah gilkial hi zenzen lo in ah Covid mah bekin a gilkialte hi hang cih zong ken a thakin hong theisak nuam ing. Tua bek tham lo in ah hi thei leh mailam hun ah, a khua a khua ci ding maw, a pawlpi a pai ding maw, a phuaisi tuamtuam tawh pai ding maw cih khat pen kei i lunggulhna ah, sawma khat i khiat pen Pasian a ding hi in ah, zani Sia Tuam Hung zong a cian hong pia in ah, sawma nih dong ni in ah, khat pen mizawng huhna, khat pen pawl Pasian a ding cih bang zong hi leng hoih ding hi cih khat idea khat hong pian. Tua zong Sia Tuam Mung tungtawn panin ah thupha tampi tak, pilna tampi tak hong pia ahih man a tungah lungdam mahmah ing. Kei cihnopna tu a kipanin ah hih Covid tungah bang tawh kibangsa ka hiam cih leh, Judah Iskariot, Judah Iskariot pen ei a dingin lungkim lungdam huai mahmah hi. Tunin Judah Iskariot hangin ah i Topa Jesu in ei hong tankhia, ama tungtawn, ama hekna tungtawn ci pak mai ni. A genkhial om leh Lai Siangtho siamten hong maisak un. En ka cihnopna, hih Covid in ah Zomite i meigong tagahte gilkial dangtak, Covid mah bek a ei a cimawh, i tu i tate hotkhiat nading Covid Pasian in ei hong pia hi sa ing. A Sen kumpite kiang bang pen lungdam koh theih thu bel lungdam koh huai sa ing. Cihnopna in tuni in ah i ngam ah i hih theih tekin ah, zanin Sia Pau Khai Khial zong North America omte hi ta leh leitung kiu liamte in ah dollar, average dollar 100 tan matin kum khat in ah meigong tagahte dollar 100 ta inn khat tan hong khia un la, ko sum bawl pai uh bawl leh nasep hoih, khasum hoih, company nei ten ah antang meigong tagahte mailam un ah ZCRC te tungtawn in ah i gam ah hawmto leng meigong tagahte gilkial dangtak cih pen an nek tui dawn in ah patau lo ding hi, vak zo mahmah ding hi hang cing. Gentehna in tua bangin a policy kician takah hong paisuak le pen ken kum tampi bel ngen thei keng in ah kum 10 sung kum khat antang ip zata hong pia ding hing cin zong kamciam na pia hing. Tua mah bangin kei sa hau zaw i mipih i Zomi sungah mun tuam ngam tawh tam mahmah hi. Tua pen kipawlna kician om leh hong kipia lo ding hi. Tua ahih manin ah tuni a kipanin ah a ci thei tengin ah i mipih gilkial dangtakte an vak huhna piak, lungkham nawn lo ding, an nek tui dawnte patau nawn lo ding in ah a thakin panla in ah kizomto suaksak leng, a mapang khawm leng cih lunggulh mahmah ing. Tua pen nang le kei hi lel hi. Nang hoih hi na cih leh a piang ding hi lel hi. Tua ahih manin hih tawh kisai in kuaman hong dal lo ding hi. Tua a masa khatna cin hi. A nihna, kiteel hun nai ta hi. Tua ahih manin ah i Zomi sungah, i Zomi ading, Kawlngam adingin ah bangbang hileh NLD hoih mah hi, Cian Khai Zi hoih mah hi. Ahi hang i tu i ta ading pen i minam party mah thupi kha ding hi. Tua ahih manin ah nu le pa a kuamah ciat in i minam party mah thupisak ding, tua nambat khat hi sa ing. Ahi hangin, denin U Pau Lun tawh zong na kingen ing in ah, khatvei in Pu Cin Sian tawh zong na kiho ing in ah, khatvei in Pu Kam Lian zong na hopih thei hi. Kihona pen tampi tak om in ah, tu laitakin ah Pitengnu in ah Cian Khai Zi a lui le zong man me ngah veve lel ding hi. Ahi hang tu laitakin ah U Than Swe in ah NLD a lui peuhmah le pen ngah tuan lo ding hi, na ci hi. Tua ahih mah bangin i minam party Pu Cin Sian i hong phuah, hong pattah, nidang a Pu Mang Tung Nungte a kipan hong pai toto Pu Cin Sian i hong phot ahi ZCD pen a thu a hoih mahmah hangin ah, na thawng na se ti tah, i Zomi sungah mipi muan tangmi hong hih kei le pen me kipia thei het lo kha ding hi. Me i ngah kei le pen a mi muanhuai lo cih hong hi kha ding hi. Party bangzah tan a hoih a, a mi a hoih tuan kei le a khiatna om lo ding hi. Party bangzah ta a ginat luang mi hoih peuh le pen tua party pen hong lawhcing lel ding hi. Tuni in ah U Pau Lun kiphat mahmah hi. U Pau Lun pen ZCD a lui man a, a hoih hi tuan lo hi. Cian Khai Zi a lui le zong hoih veve ding hi. Tua ahih man a mi kisamsa cih thu ken a mi mahmah ZCD lama i minam party makaite in ah mipi hong makaih zo ding, mipi cing makai hong teel nang, hong got nang pen lunggulh mahmah ing. Tua khat, nihna hong ngen nuam ing. A thumna, tuni in nang le kei in ah, mite i thanemna a kawkpa hi ding maw? Ahih kei leh tuni in Topa Jesu taklam a lungsim kikhelpa bangin ah thupha sangpa uh zaw maw? Ahih kei leh tua misuampa mah banga nang Pasian tapa hi teh ci-a a kawkpa hi ding maw? Tua pen nang le kei teel ding hi ta hi. Tua ahih manin ah i makaite vangpiak siamin i mipil masate mipil bangin i muh theih ding, tua pen kisamsa mahmah hi. Makaite in zong ei sanga pilzaw, makai ka cih ciangin a phuaisi tuamtuamte le makai, party makai ci ding maw, biakna makaite tungah zong kong huhna kong nget nop ah, a pattah huaite, ka tanau hi e, ko khua hi e, ko beh hi e, ko pawlpi hi e, ko party hi e cih om lo in ah, makai khat in ah tuni in ah ka makaihna pen thuneihna hisak lo zaw in ah, meigong tangah mipi ading sila khat i hih ding. Sila, a silapa, mipi sila hi, itna tawh sila hi. Topa Jesu bangin ka mipi ading singlamteh a puaksak pa hi. Tuni in ei hong langpang, ei hong hazate a it zo makai i hih ding. Ei hong pampaihte a kai zo, ei hong itsate tawh kipawl hi lo zaw in, ei hong it lote, ei hong langpante tungah itna, ei itna a delsak zo makai i hih ding, tua zong ken hong zawn phapha nuam ing. Bang hang hiam cih leh tuni in ah, kipawlna tampi tak i et tak ciangin ah mi deih loh deih cih kinei hi. Tuni in Zomite sungah nang le kei in deih le neih loh paih ding kuamah om lo hi. Tuni in i nu i pate in ah a senpite sang a ngen thei, a thumang lo, a senpi lo a tate ading lunghimawh zaw hi. Tuate buaipih zaw hi. Tuni in makaite in ah, ei hong langpangte, ei hong ngensiate pen ei it, i muhna kibang lo hi, i deihna a tel lo hi ci-in ah zawl zaw in, kai zaw in ah, tuate tawh ma i pankhop zawh ding zong ken lunggulh mahmah hi. Tua khat zong a phuaisi tuamtuamte in, phuaisi khat a kipat ciangin zong hihte pen ei sang ta zaw inteh, hihte pen ei hong langpangte hi cihte hi loin zaw in ah Topa Jesu dan in ah hih a phuaisi khat hong pawl le zong tha pia in ah, aw, Topa Jesu in ah a nungzuipite kiang hi a lai zong mi cina damsak hi ci-in ah i galte hi lo hi na ci hi. Tuni in a phuaisi tuamtuam i cihte pen i gal kuamah om lo kha ding hi. Hoih nading deih vive i hih manin ah kitaih se lo in ah, koici leh tua phuaisi pen kipumkhat tektek ding, koici leh mapang khawm tektek ding cih lam in ah ngaihsutna kido bawl lo ding, a hoih lamah itna tawh i kidem ding, kimaisakna tawh i kidem ding, tua pen lunggulh mahmah ing kei a kipan in ah. A lina ah kong ngen nop ah, tuni in ah Facebook pan in ah a zahtak huai, i mi muan huai, mipil ulian pipi ci ei zong, makai pipite Facebook pan ko vek cih khawng pen angtang kha kei in. Topa Jesu cilphihpa bang kha kei in. Tunin kisik ding hi teh. Tunin i thupha i cih pen i nu i pate i thupha bawl tunin ah tua a sang hi hang. Tunin i kamsiatna i cih zong i pu i pa khat i kamsiatna khat ei a tua tan thuak zong hi kha thei hi hang. Tunin ah na ngen theih hangin ah na ngen theihna tawh Pasian muangin na lungsim siangthosakin lungsim hoih peuh lecin nang na ngen theihna pen na tu na ta ding singlamteh a puakhol hi cin ah na nu na tate hong daupai lel ding hi. Tunin hau in lianin na hauhna, na lelhna, na thuneihna tawh i gam a ding thuphate, kumpi thuphate, mipi thuphate na zatkhak, na zatkhelh leh tua nuam na sa hangin na tu na tate khangah hamsia kha ding hi. Tunin i nuntakna pen vantung gam a ding, kha lamah vantung gam a ding nungta in thu ngen hi hang. Tunin nang le kei in mi itna, i maisakna, i deihsakna, i piakkhiatna pen leitung i khang a ding, i tu i ta khang a ding thupha a vawh hi hang. Tua ahih manin tunin ah na tu na ta khang a ding khaici vawh in, na kha a ding Pasian tungah kipia in. Tua ahih manin na tu na ta khang a ding, Pasian a ding sawma khat vantung gam a ding khaici na tuh mah bangin na tu na ta khang a ding khaici tunin vawh tek ni, vawh khawm ni cih pen ken tunin a thakin hong zawn phapha hi. A tawpna ah tunin mipil, pilna lam bang hi leh Siapi Doctor Thang Za Tuan cih bangte pen kipampaihsa in, a pilte a pil bangin maw ni, tunin ulian ah Pu Khen Za Mung cih bangin ah hihte pen pil i sak ding. Kumpi in pil a sak khat, en pil i sak khat, pil i sak theih kei leh ei kihamsia zaw kha ding hi. Tua ahih manin ah tuate i mangngilh khak loh ding. Tuni in ah, i mihaute, UN kapte bang ahi zong, kamsiatna ahi zong, bang ahi zong om kha mah ding hi. Tua pen tuni in numei kizuangnu khat simmawh kha kei ing. Ama i nuntakna, ama bo ah theihpih lecin na khitui luang kha ding hi a, nang ama dinmun tung lecin zong tua sang suk kha thei zaw ding hi teh. A kawknu hi ken la, a hehpihnu hi, a telsiampihnu na hih ding tua. Mimal kim ciatin mite hoih lohna, tua pa hong kipan ve e, min deih nop man hi ve. Tua pen nang ama nasep hi. Nang nasep pen a hoih a na muh ding tua pen nang i nasep hi. Tuni-in ah a hoih a mu ding na hihna in na thupha kong kihong cihna hi. Na hoih sem khat a sia na muhna in na thupha le na tu na tate kamsiat nading dai a kaikai hi teh. Tua ahih manin tuni-in ah i tu i ta dingin ah khaici vawh ni, na sem ni, thu ngen ni, mapang khawm ni. Genkhelh a om leh hong maisak un. Lungdam hi.